Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd yna luniaeth drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o'r mis sef Mehefin 21. Yn hoedfa nesaf pnawn sydd am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni gael ni tra'r ein heistedd am mynd i 453. 453. Bref arno ac yna munud nesaf y mae fraich yn dyner. Mae'n un o ddarluniau mwyaf cyfarwydd y Beibl, y disgrifiad o'r Iesu fel bugail yn porthi ei braidd. Ioan 10 adnod 11, my fi yw'r bugail da, y bugail da sydd yn rhoddi ei einioes dros y defaid. Ni ellir cael gwell sydd yn barod dioddef y fath erchylltra dros ei braidd, rhoddodd ei fywyd drosom. Dyna chi frwydr dioddefo, dyna bris y talodd, y cyfan, mwyn beth? Mwyn ein porthi ni. Mwyn ein digoni ni o holl fendithion ysbrydol. Yn y darlun yma, o dynerwch a gofa y bugail yn mynd ati i gasglu ei defaid fel bugail y porthau ei braidd, a'i fraich y casgl ei wyn. Mae'n ddarlun hyfryd. Gallwn dystio i'r ffaith i'r bugail da i'n ceisio, os ych chi'n Gristion yma heddi. Petai amser dyn ni, dyna i chi hyfryd bydde gwrando ar hanesion pob un yn dweud, sut y bu i fraich yr arglwydd eich casglu chi mewn? Chos dyna yw tystiolaeth. Dyna yw tystiolaeth rhywun, sut y deithon nhw'n gredu, sut y deithon nhw'n Gristnogion. Yw sut y bu i fraich y bugail ein casglu ni mewn? Dyna chi fraich tyner. Ac eto mae'n gorfod bod hefyd yn fraich cadarn. Ac yn aml i'ch lysur mae eisiau fod yn gadarn iawn achos y mae'r ddafad yn gwrthryfelo ac yn gwrthod ildio ac felly mae eisiau fod yn dyner ac yn gadarn. Gallwn dychmygu'r ddafad efallai sydd wedi crwydro a dafad wedi mynd i drybeini a falle wedi syrthio ochr y mynydd lawr ar ryw glogwyn ac efallai bod bywyd y ddafad mewn perygl. Falle bod y ddafad wedi brifo hefyd, siwr o fod, ond nid yw hwnna'n wir, os na ddafad wedi crwydro, wedi syrthio, ac falle ar ochr rhyw glogwyn, ac mae'r peryg yn gyntaf yw bod yn mynd i syrthio i ffwrdd i'w farwolaeth, ond hefyd nid yn unig hynny, mae wedi derbyn anafiadau o'r crwydro ffôl, ac felly mae wedi brifo. Efallai bod anafiadau difrifol. Ond yn y darlun yma, mae'r bugail yn ymestyn allan, ac yn ceisio achub ei ddafad. Felly mestyn draw ac yn mynd lawr ac yn rhoi fraich ac yn rhoi fraich o dan y ddafad ac yn pigo'r ddafad i fyny. Yn gryf, yn gadarn ond mae yna dynerwch yn y fe achos mae'n gwybod bod y ddafad yma wedi brifo, mae yna frywiau drosto. Mae yna cwt fan hyn a fan draw, falle wedi torri un o goesau'r ddafad, pwy o wyr, ac felly dwi ddim eisiau'r ddafad i fynd i fwy o berygl ac yn mwrthod ac yn mynd yn bellach i berygl, ac felly mae'n gryf ac yn gadarn, ond mae'n dyner. Mae'n un o'i braidd ac felly mae am ei achub, mae'n ymestyn lawr, ond mor ofalus. Ac mor gryf ac mor gadarn. Ond nid yna sut y mae'r Iesu yn achub ei blant.
Mae yn ein ceisio ni. Meddyliwch chi pryd eithwch chi gredu. Chi'n cofio'r adeg iddo eich ceisio chi. Mae rhai defaid yn dydyn nhw wedi crwydro ymhell ac yn syrthio i drwbl. Yr enaid wedi cyledu. Pechodau wedi gadael briwiau ar yr enaid. Yr byd wedi gadael ei ôl. Atgofion o bechodau ieuenctid, effaith anghrediniaeth. Mae hyn oll yn gwneud y broses o achub yn un anodd. Mae cyflwr yr enaid nawr yn driennus, fel y ddafad sydd wedi mynd yn bell, ac wedi mynd i drybeini ac wedi cael anafiadau. Ond dyna ddisgrifiad o'r enaid. Maen nhw wedi mynd yn bell i'r byd, ac mae'r byd wedi gadael ei farciau, ac wedi gadael ei ôl, ac mae'r atgofion o anghrediniaeth ac o bechodau yn dod yn ôl ac yn brifo'r gydwybod, ac mae'n peri'r enaid i syrthio ac i fynd yn is ac yn is. Ond darlun fan hyn yw bod yr bugail da yn dod, yr Iesu yn dod ac yn mestyn allan ei fraich ac yn cydio yn eich enaid chi ac yn eich casglu tuag ato. A be ni'n gwybod hefyd fel hyn, a falle yn ein tystiolaeth ni, bod yna rai defaid yn wrthyn i bob help, yn benderfynol ac yn benstiff, ac am ddilyn llwybr ei hunan, hyd yn oed ar ôl syrthio lawr i'r clogwyn. Ac efallai bod yna rai fel hyn yn gallu tystio pan deithoch chi gredu. Yn gyntaf, yr oeddech chi'n ymwybodol o'r Iesu yn ymestyn allan ei fraich tyner i'ch dwyn mewn ato fe ei hunan. Ond yr oeddech chi dal yn ymwrthod ac yn benstiff ac yn mynnu dilyn eich ffordd eich hunan. Nid ydynt am ei harwain at borfeidd. Nid ydynt am ddiogelwch y bugail. Ond nid yw hwnna'n rhan o dystiolaeth llawer. Maen nhw hyd yn oed pan mae'r Iesu yn ymestyn allan atynt, yn dal i ymwrthod ac yn dal i ddweud, dwi eisiau mynd draw fyna. Ac felly yr holl freintiau a gofal, fe fynant grwydro ymhellach. Ond yna wrth i'r bugail agosau, maen nhw'n ymwrthod eto. Ei fod yn dod i'w hachub, i'w osod ar dir cadarn diogel, i olchi ei briwiau. A'i doluriad yna be mae'n neud. Mae'n dweud, dwi wedi dod i'ch helpu chi, i'ch gosod eich traed chi ar dir saff, ar y graig. Dwi wedi dod i ddod â chi o beryglon y byd, ac i'ch golchi chi'n wynach na'r eira. Ond maen nhw dal i wrthod. Gai ofyn os yna rai felly yma heddi, neu rai falle sydd yn gwrando, sydd yn ymwrthod. Gall bod wedi crwydro ymhell fel y ddafad yn mynd o gai i gai, ac yna yn y diwedd wedi syrthio i drwbl ac yn methu dod oddi yno. Yna'r rhai yn meddwl ar y pwynt hynny, dwi wedi crwydro mor bell, does dim maddeuant. Siwr o fod, tybiwn ni fod, sawl un o'n ni wedi meddwl felly, dwi wedi ymwrthod unwaith yn ormod, does dim trigaredd. Ond i chi'n sôn fan hyn am y bugail da, a sa'n siŵr o ble chi wedi cael hynny. Ac felly darlun fan hyn yw rhai sydd yn mynd o gai i gai ac yn mynd o fydolrwydd i fydolrwydd ac yn methu dod oddi yno. Ac yma rhai felly yn mynd mor bell, ymhell o sain y bugail. Dydych chi ddim yn gallu clywed llais y bugail dim mwy. Dyn nhw wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth ers sawl wythnos, sawl mis, sawl blwyddyn, sawl degawd. Llawer ond nid oes sydd wedi bod yma'n clywed seiniau hyfryd y bugail. Ond yna wedi dechrau crwydro ac yn mynd ar hyd i llwybrau hunan ac wedi mynd mor bell o'r sain. O sain maddeuant pechodau. Bob tro maen nhw'n clywed ar y fengil, maen nhw'n meddwl rhaid mynd ymhellach, rhaid mynd yn bell o gliw y seiniau yma. A mae'r ddafad yn meddwl, fe fedra i fyw heb y bugail, fedra i fynd ac ar rhyddid i fynd o gai i gai, fedra i fynd unrhyw gai. O un peth bydol un arall, tan yn y diwedd yn cyrraedd y man lle ni ellir mynd ymhellach. Efallai bod y galon bellach yn drom, yn llwythog ac yn flinderog, yn efallai a tueddiadau lwyddo ar ben ei hun, yn gwybod fwy methu. Yna daw braich tyner yr arglwydd. Dyna yw tystiolaeth y Cristion. Mae braich tyner yr arglwydd yn dod ac yn ymestyn, ac efallai nawr bod yr elfen yma o'r fraich gref yn dod. Mae yn eich stopio chi, yn eich rhwystro chi rhag mynd ymhellach. Dyna beth sy'n hyfryd. Rhywsut mae'n dod, a mae'n eich atal chi, a mae'n eich dal chi, a chi ddim yn gallu mynd ymhellach. Falle bod yna rhai'n gallu tystio, yr oedden nhw'n bwriadu mynd i rywle ar y sil, ond rhywsut neu gilydd, mae'r arglwydd yn dweud, na,
dyna fe. Mae'n gallu gwneud hyn mewn sawl ffordd yn diwy. Mae'n gallu rhwystro'ch cynlluniau chi. Mae'n gallu dod â fiechyd ar eich traws chi, damweiniau ar eich traws chi. Mae'n gallu newid amgylchiadau teuluol. Mae'n gallu newid amgylchiadau swyddi. Mae'n gallu newid y cyfan. Mae'n gallu dod yn ei rhagluniaethau. Mae'n gallu rhoi stop ar eich anghrediniaeth a'ch crwydro ffôl. Mae'n gallu atal chi ac yn rhoi ei fraich dyner o'ch amgylch chi. Ac mae'n dweud, dyna beth sydd angen arno ti, fraich gref, ond hefyd mae angen y llaw fraich dyner yma. Ac mae'n arwain eich enaid at borfeidd gwelltog ac a goledda y mamogiaid. Mae'n arwain y rai hynny y mae wedi plannu hedyn o fywyd ynddynt. Y mae'r gwaith yr ysbryd glân wedi cychwyn. Y rhai sydd wedi dechrau gweld eu pechod. Y mae'r rhain efallai ddafad yma sydd wedi bod yn crwydro. O'r diwedd yn dechrau gweld, dwi mewn angen, mae angen help arna i. Y rhai yma sydd wedi gweld eu hangen a'i newyn i fwydo honno ef. Ioan 6:48, mae fi yw bara'r bywyd. Y mae'r rhain di gweld, dyma'r beth sydd angen arna i, nid pleserau gwag y byd, ond mae angen fi fwydo oddi ar yr Iesu, oddi ar y bugail da. Dyna'r darlun. Ofyn i chi, ydych chi wedi teimlo? Ydych chi wedi teimlo ei fraich tyner yn gweithio ar eich enaid chi? Ydych chi wedi teimlo yr arglwydd yn arwain eich llwybrau chi yn ôl? Os ydych chi'n Gristion, ydych chi'n gallu tystio i hynny? Ydych chi'n gallu tystio i gyfnod yn eich bywyd chi pan yr oeddech chi yn breuddwydio am bethau eraill? Am y ceiau gwyrdd glas pen draw fyna ac yn meddwl mae'n well draw fyna. Falle yr ifanc yn diwedd aml iawn yn meddwl ar ôl ysgol o air coleg neu gael swydd, a fe ai draw fyna, mae'n well draw fyna, mae'n haws i bechu, fi ddim bugail yn gofalu amdana i fyna, ac i chi'n breuddwydio am y peth, ond yna i chi'n teimlo, os ych chi'n Gristion, y fraich tyner yn eich rhwystro chi. Alla i ddweud hyn yn fach o syd, oedd y canlyniadau ges i wedi peri, yr oedd na rwystro yn dod. Ych chi gallu gweld, pan ych chi'n mynd i goleg a pethau fel hyn, hyd yn oed lawr i pethau felly. Yr arglwydd yn rhwystro chi rhag cael beth sydd angen ych chi fynd i rhywle, a chi'n meddwl, pam nath e hynny? Mae'r rhagluniaethau, ti hwn, ti'n mynd gallu deall e. Mae'n arwain eich llwybrau chi yn aml, dwi'n meddwl am y fraich tyner yma. Dwi'n aml yn meddwl am ryw reswm pobl yn mynd ar y tren neu ar y bws, a rhywun yn dod i eistedd drws nesaf i chi. Dyna chi gyd digwyddiad. Efallai mae dyna fe fydd yr arglwydd yn dynyddio. Dyna agwedd o'i fraich yn dod ac yn arwain enaid yn ôl. Efallai mae'n tŷ bwyta. Efallai bod chi wedi mynd i cael pryd o fwyd. Ac yn sydyn iawn, mae'r arglwydd yn dweud digon yw digon. Ac mae'n eich atal chi. Ond os yw yn ei ewyllus fe fydd yn eich atal chi. Chi'n gwybod pam? Ei fraich a lywodraethau. Mae ei fraich mor gryf. Fedrwch chi ddim ymwrthod ag e. Mae ras yn anorchfygol. Dydych chi ddim gallu gorchfygu ei ras e. Mae e'n llawn cariad. Mae wedi ennill y frwydr yn barod. Ac nawr mae e'n ymestyn allan ei fraich tyner. Ac mae e'n dyner, mae e'n delio gyda ni mewn tynerwch. Allech chi ddweud i ni'n heiddi, cael ein trin mewn ffordd eitha caled ar ôl yr holl ymwrthod. Ond na, dim fel am yr arglwydd yn gweithio. Mae e'n rhoi digon o olwg i ni o'n pechod, ond nid gormod. Fedrwn ni ddim goddef gweld ein pechod yn ormodol, ac felly mae e'n delio gyda ni, dim ond digon o ddioddef, mwyn i ni weld ein hangen. Ac felly mae e'n dod yn un dyner, ac mae e'n delio gyda'r fraich. Ydych chi'n gallu profi hynny wel yn drydydd mynwes gynnes. Adnod 11. Fel bugail y porthaf ei braidd, a'i fraich y casgl ei wyn, a sylwch ar hwn, ac a'i dŵg yn ei fynwes. Dyna chi ddarlun. Mae'n arwain ei ddefaid at ei fynwes. Does dim lle mwy diogel nag y mynwes y bugail da. Pa le byddech chi am fod yn gwynebu treialon bywyd, wrth groesi o bywyd i dragwyddoldeb? Pa le sydd o'r ei fod? Does dim nunlle gwell nag i fod yn mynwes y bugail da. Yna yr amddiffynir yr enaid o bob trallod, o bob perygl. Yno y ceir diogelwch rhag yr un drwg. Beth bynnag y mae'r un drwg yn ei ddweud, does dim un o fygythiadau yr un drwg yn mynd i lwyddo tra ein bod ni ym mynwes yr arglwydd.
Tra'n bod ni wedi cael ein casglu gan yr arglwydd ac wedi cael ein tynnu mewn i'w fynwes e. Does dim un bygythiad yr un drwg yn mynd i lwyddo i'n tynnu ni ffwrdd ohono fe. Pa beth bynnag a gyhyddo, y mae'r enaid sydd yn mynwes yr arglwydd yn gwbl ddiogel. Mae'r ddafad golledig yma'n llawn briwiau ac effeithiau pechod ar byd, yr eogrwydd. Pantycelyn yn ei ddisgrifio fe eogrwydd fel mynyddoedd byd. Wel, dyna i chi. Ydych chi wedi profi hynny? Bydd yr rhai fydd yn tystio i'n bod nhw'n blant i'r arglwydd, ac eto i gyd ddim yn gallu tystio i'r ffaith bod nhw'n gwybod unrhyw beth am eogrwydd fel mynyddoedd byd. Ond yr un sydd wedi cael yr arglwydd yn delio ag yr un am yr ysbryd glân wedi agor ei lygaid, yr un sydd wedi weld ei newyn a'i syched ac yn dechrau newynu a sychedu am gyfiawnder Crist, y mae hwn yn gweld bod ei ogrwydd ei bechodau efo mynyddoedd byd, mae wedi gweld y cyfan a mae'n gwybod pa obau sydd i mi. Ond mae'r arglwydd yn ei dynnu yn agosach gyda'i freichiau i'w fynwes. Mae'n dweud wrthym ein bod yn eiddo. I'r enaid sydd yn dod, dan arweiniad yr ysbryd glân, dan arweiniad y bugail da, ac mae'r bugail da yn eich tynnu chi. A mae'r broses o tynnu gyda'i fraich yn gallu cymryd amser ac yn cymryd amser byr. Mae'n dibynnu ar amgylchiadau, ond yr hyn mae'n neud yw, mae'n rhwystro chi rhag mynd yn bellach i'r byd. Mae'n rhwystro chi rhag cael swydd yn y fan ar lle ac yn rhoi swydd arall i chi efallai. Mae'n rhwystro i chi briodi hon neu hwn ac mae'n arwain rwy'n arall ar eich traws chi. Dwi'n gwybod, mae'n gallu gwneud pob math o bethau. Mae'n gallu peri bod salwch yn dod, mae'n gallu peri bod iechyd yn dod. Beth bynnag sydd yn rhan o'i gynllunio fe, mae ei fraich yn arwain chi ato ef. Beth mae'n neud? Mae'n dod â chi at ei fynwes ac mae'n dod â chi at y groes lle chi'n gweld bod yr arglwydd Iesu Grist wedi gwneud y cyfan yn eich lle chi, bod wedi marw yn eich lle chi, wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi. Mae wedi cymryd y gosb yn eich lle chi ac mae'n dod â chi at droed y groes. Trwy amryw gwahanol ffyrdd, ond rhywsut neu gilydd, i chi'n ffeindio'ch hunan yn gwrando ar neges ac yn clywed am groes Iesu Grist. A dyna ble i chi wrth droed y groes. Falle bod chi ddim gallu esbonio sut creuddwch hunan, ond rhywsut neu gilydd, i chi yno ac i chi'n gweld yr un sydd wedi gweidi drostoch chi. A beth sy'n digwydd? Mae'r Iesu'n golchi'r briwiau i ffwrdd. A mae'n maddau'r holl bechodau. Mae'n cymryd eich pechodau yn hoelio fe i'w groesef. Ac mae'n dweud wrthych chi, mae wedi codi chi fyny yn ei freichiau falle erbyn hyn. Ac yn eich tynnu chi at ei fynwes ac yn dweud, yr wyt ti'n eiddo i mi. Dyna yw'r efengyl. Fel mae'r emynydd yn ei ddweud, o llefara a ddyfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. O llyndwyn i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rhin. Mae holl leisiau'r greadigedd, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth y lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Dwi'n hwnna'n wir, ydych chi'n gallu tystio i hynny? Holl ddeniadau cnawd a byd yn taweli. Mae dyna beth mae'r arglwydd yn ei wneud. Ni all holl hyfrydwch natur a'i melystra pennau maes. Fydd gymharu a lleferydd hyfryd pyr maddeuol ras, gad i'm glywed sŵn dy eiriau awdurdodol eiriau'r nef, oddi mewn yn creu hyfrydwch nad oes moi gyffelib ef. Does dim byd yn cymharu â llais y bugail, does dim byd yn cymharu â'i dynerwch e. Gad i'm glywed sŵn dy eiriau awdurdodol eiriau'r nef. Beth mae e'n dyheu amdano, oddi mewn yn creu hyfrydwch nad oes moi gyffelib ef. Ac yna'r bennill yma sydd yn arbennig. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir, tor am heiaeth sych digysur, tywyll dyrus cyn bo hir. Rwy'n hireithi am gael clywed un o eiriau pyr yn ef, nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli lle. Dyma be mae'r bugail da yn ei wneud. Mae'n dod â'i fraich dyner ac yn dod â'i wyn at ei fynwes. A beth yw hynny? Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Dyna beth yw dod i fynwes yr arglwydd. Yr arglwydd yn dweud, yr wyt yn eiddo i mi. Dwi'n gwybod fy mod i'n eiddo iddo.
I fod yn y man lle na all yr un drwg, lle na all bygyddiadau melltith y ddedd ein cyffwr, lle ni all i gofaint y tad ddod yn agos atom, gan i'r mab dal i'r pris drostom. O, na byddai'r bugail da yn ymestyn allan at enaid colledig heddi. Ac ein harwain i at oed y groes. Y byddai'n arwain enaid at y fan lle gall borthi oddi arno. Dyna beth mae'n sôn amdano fan hyn, i borthi. Yn y porfeidd gwelltog, a i borthi ar y bugail da. Fe yw bara'r bywyd, felly fwyd ohono fe. Lle gall gafael yn yr enaid a'i freichiau tyner, a'i dwy'n i sicrwydd ei fynwes. Dyna beth yw iachawdwriaeth, yw dod i sicrwydd cadwedigaeth a iachawdwriaeth. A ble gewch chi hwnna? Y mynwes yr arglwydd. Dyna beth yw'r bugail da ni'n wneud, yma'n eich dwy'n chi, fel y bugail y porthaf ei braidd, a'i fraich y casgl ei wyn, ac a'i dŵg yn ei fynwes, ac a goledda y mamogiaid. A ydych chi'n gallu tystio i hyn? Ydych chi'n gallu tystio i'r ffaith bod yr arglwydd wedi eich arwain, wedi eich dwy'n ato fe ei hunan. Ac os yw ble rydych chi nawr? Ydych chi dal yn ei fynwes? Fel defaid gwirion, ambell waith mae defaid ar ôl cael ei helpu yn mynd i ffwrdd ymhen ychydig. A dyna i chi wrthgilio erchill. O, lle gorau i'r saint i'r ddafad i fod, yw y mynwes yr arglwydd drwy gydol bywyd. Dyna lle fwyaf saff ac yn sicr, wrth groesi o byd amser i byd tragwyddoldeb. O'r ddeiar yma i fod yn ogoniant gyda'r arglwydd Iesu, ble yw'r lle gorau i fod, yw fod y mreichiau, y mynwes yr arglwydd, ei fod wedi gasglu ato ef ei hun. O, na fyddech chi'n dod. O na fyddech chi'n gweddio dwed y fod yn eiddo i mi, mewn llythrenau eglur clir. Y bydd na rhywun yma heddi yn gallu tystio i'r ffaith fod y bugail da yma wedi peri i chi glywed y geiriau mewn llythrenau eglur pur eich bod yn eiddo iddo ef. Fel bugail, y porthaf ei braidd, a'i fraich y casgl ei wyn, ac a'i dŵg yn ei fynwes ac a goledda y mamogiaid. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy drigareddau, i ni yn diolch am dy ras, i ni yn diolch am dy gadernid, ond hefyd yn diolch am dy nerwch. Ac yn gweddio, Dduw, trwy dy ras, sydd yn anorchfygol, y bydde di yn rhwystro rhai heddi rhag mynd ymhellach i'r byd, ac y bydde di yn ei harwain nhw'n ôl at droed y groes, ac at fynwes yr arglwydd Iesu Grist. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 205 o llefara a ddyfwyn Iesu maid a eiriau fel y gwyn. 205 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ei ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.